Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe ya, karena subscribe itu gratis. Dengan subscribe, kamu support channel ini terus untuk upload hampir setiap harinya. Ingat, subscribe itu gratis, gratis, gak ada ruginya. Kamu klik tombol subscribe. Selamat menonton, guys. Nah ini masa lalunya si Kurumi sudah dijelaskan cuy, dan ini masih berlanjut ini episode terakhir dari anime dan live. Langsung aja lah tanpa basa-basi lah. Ini kok tampilannya kok malah portrait ini, mohon maaf ini malah portrait. Wah anjir tak bikin miring lah nanti abis inilah malah portrait cuy. Aku malah bingung cuy kalau nonton kayak gini cuy, yakin cuy sebetulnya tuh kecil. Ini orang kan dari orang biasa si Kurumi diubah menjadi roh oleh Mio gitu loh. Tapi ada yang komentar Mio tuh orang tuanya si Shido, kok bisa cok? Ibunya Shido Mio kok bisa cok? Iya. Saya bikin miring gimana sih? Oh, siap, aku nggak keberatan. Oh siap. Takamiya Mio. Aku taruh HP gimana cok? Kalau asal mula berarti kan semua berawal dari si Takamiya Mio. Takamiya. Ini kan Itsuka Shido, bukan Takamiya Shido. Bukan Takamiya Shido, tapi Itsuka Shido. Oh siap. Bingung si Shido, bingung. Aku pun bingung naruh HP-nya gimana cok. Wih, wah siap cuy. Ini aku tunggu-tunggu main membuka semuanya si Kurumi. Rela melakukan apapun memang Kurumi, sadis so. Wah kan thumbnail mungkin main. Thumbnail ini mungkin ini. Thumbnail mungkin ini. Wih siap. Sampai dia juga ikutan dibuka loh. Thumbnail cuy, udah jelas thumbnail. Oh siap. Mempersembahkan untukmu, memang dipersembahkan untukmu, tapi nggak dibuka semua cuy, masih ada yang dipakai pakaiannya. Anjir, skip lah, aku udah gak sabar ingin lihat gimana nih Kurumi emang rela melakukan apa saja memang Kurumi men, mantap pokoknya lah. Siap. Oh hebat Shido, kuat iman cok, Shido cok, yakin cok. Kurumi itu rela melakukan apapun tuh. Seandainya posisiku sebagai Shido, posisiku seandainya langsung gasken men, tanpa basa-basi gasken cok. Wah anjir, Kurumi udah siap kok. Nah, karena apalagi arah-arah, aku suka denger arah-arahnya Kurumi bener. Arah-arahnya Kurumi itu beda banget cuy. Gila sih. Sakiel. Itu Kurumi jatuh tuh. 失敗ですか。妙な話ですね。ベルゼバブで隙をついているのにここまで失敗を重ねるとは。ジェイ
実行者の能力不足以外に理由があるのなら伺ってみたいものです。すごいなエレン、発言にトゲしかないや。 Betul sekali. 本人たちの言い分はどうか。言ってくれるじゃない。胃の一番に失敗した人がさ、おばさんは怒りっぽくて嫌ね。年は取りたくないわ。なんですって。聞いて Anjir, yo iya aku melupakan orang-orang ini, Ting. Musuhnya tuh berarti buat si Kurumi, musuhnya adalah si Mio. Takayuki, Takasuki, Takayaki. Tokiyaki apa Takayaki ya? Buat si Kurumi loh, musuhnya tuh si Mio. Sedangkan buat situ musuhnya tuh banyak. Salah satunya ini, Cuk. Namanya siapa ya? Aku pegel kalau mama tak pegang terus. もしかしたら事前に知っていたのかもしれない。 Lasutnya kecil こ banget ちら kok. のすることを Ini cara 計画が漏れていたと。いいや、計画ではない、襲撃そのものさ。 nggak mau miring. Anjir. 大丈夫か。クルミ。 Kurumi. お待ちくださいまし。シモンさん。 Muncul lagi Kuruminya. しんどいか。はい。その私は Mm-mm. 眠っているだけですわ。少し休ませてあげてくださいまし。無理がたたったのですわ。ただでさえ疲れて Banyak banget ya Kurumi. あんな大立ち回りをしたものですから。どういうことだ。結論から申しますと、シノブさん、あなたはすでに死んでおられます。 Loh, 正しく言うのであれば、シノブさんは死ぬはずだった。いえ、知っていた可能性。 seharusnya situ udah mati. Aku masih belum paham ini. Si. さあ、約束通りです。朝も思いましたけど。 Ah, ini nge-flashback episode 11 ini. 少し変わりま Episode したね、 11. シノブさん。まあ、あれだけの修羅場をくぐってこられたのですから当然かもしれませんけれど。腹かうなよ。 Dari mana matinya, Cuk? Seharusnya kau sudah mati. お前の霊力を封印する条件。お話ししますわ。私は Oh. Pas kapan, Cuk? Aku baru tahu loh. シノブさん。 Mm-mm. Kok aku baru tahu loh ini episode pas kapan, Cuk? Episode 11, tapi kayaknya nggak ada kayak ginian deh episode 11 deh. 老媒、何者ですか。 Mungkin ada tapi aku lupa gitu. Mungkin ada tapi aku lupa. Wih, malah Battleman yakin. Wih, episode terakhir malah rame. Kayak orang tawuran, Cuk. Tangannya Kurumi, cuy. Wah, anjir, creepy tak bener tak. Tangannya kepotong. Walaupun itu bukan tubuh aslinya ya, itu bayangannya atau cloningnya. Tapi kan Kurumi sebagai sosok waifu, anjir. Malah Sido yang kena tebas, Cuk. Malah Sido yang kena tebas, Cuk. Berarti benar, Sido tuh udah mati. Jangan-jangan ini waktunya dikembalikan nih. Wih. 私、これを続ける。誰と Oh, dikembalikan. 大丈夫ですの。 Pengguna waktu sih ya. Jadi yo pingin waktu kembali gampang, ditembakkan aja, Cuk. Kenapa ini?
Wih. 目の前でシドさんを殺されたのです。 Oh, Shidonya mati, jadi semua orang pada hilang kendali gitu loh, pada emosi semua, hilang kendali. 間一髪でした。 Anjir. あのままにしておくのも気がとがめまして。誰と Anjir. Kalau punya kayak gini semua, maksudnya power kayak gini, Kurumi orang paling dicari, men. Contoh ada keluarga yang mati karena COVID, membutuhkan powernya Kurumi buat hidupkan kembali gitu loh. Pas hidup, COVID-nya masih ada, malah nyebar virus tuh. 失敗しました。 Anjir. シドさん、それに資源の精霊の存在をなきものにすることも。 Tapi kalau ini episode terakhir tidak ada perlawanan kepada Mio. Oh siap cuy. Oh siap. Anjir. Kalau Mio belum dilawan kan berarti masih ada season kelima. どういうことですか。早く弾がバブが出している。なぜですの。バブが自分の意識を過去に飛ばす弾。でも小鳥さんと戦った時に破壊されたのだ。あれ以来使えなくなっていたはずですのに。もしかしたら。どういうことだ。小鳥さんと戦った後、私はあの場から逃れる前にシドさんに Kok Kotori-san berarti yang nyuruh membunuh si Kotori? そうしたのですが、 Kok Kotori-san? その時に第六の弾、バッフが封印されたとしか考えられませんわ。つまり完全ではないにしろ、あ Oh の masih belum sempurna dan dengan situ masih bisa mati lagi. 心を開いてしまっていたということになりますわね。私がバブを使えなくなっていたのはザキエルを破壊されたからではなく、霊力の一部をあのキスでシドさんに封印されているからだ。そして今もう一度キスをすることでその力が私に返ってきた。私たちシドさんのために死んでくださいまし。喜んで、 Anjir. 元より好みはかりそめの命、存分に使い潰してくださいまし。シドさんを救うことができるならば、喜んで彼岸へと参りましょう。私なれば断ることなどありえないとわかるでしょうに。 Ih anjir, banyak banget. Coba bayangkan, sebanyak ini Kurumi memberikan dirinya. Anjir. ザキエル、バブ、 Langsung ngecek HP. Oh jam 成 segini. 功したようですわね。そうして2月8日から今日、私たちはシドさんの警護役を人知れず行っていたのですが、手始めは最初の襲撃をマナさんの助けを借りて防ぐことでしたが、204回、それが2月8日から今日までシドさんが DEM の手にかかった回数ですわ。2月10日の朝にはご自宅への襲撃もありましたわね。その後も何度も私はそのため Anjir. シドさんに Masih belum ngebahas Mio lagi. Padahal episode 11 tuh bagusnya saat ngebahas si Mio gitu loh. Mio awal mula roh pertama si Mio. Berarti ini roh kedua ini. Kurumi itu roh kedua cuy.
けは私を休ませてあげてくださいまし。なんでお前はすぐに俺を食おうとしなかったんだ。そんな104回も同じ時間を繰り返すくらいならその方がよっぽど簡単に。野暮なことを聞かないでくださいまし。私はあなたをsiap saling menatap ini. Anjir. Loh, 私が眠っている間にずいぶんおしゃべりを楽しんだよう mereka で kan sama-sama Kurumi, kenapa saling menembak, Cok? 失礼いたしましたわね、指導さん。年若い私が粗相をしたようで Wah, siap posisinya Kurumi. 勘違いしないでくださいまし。私が指導さんを助けたのはその身に封印された霊力が失われては困るからですわ。分かってるよ。今日はここまでにいたしましょう。またいずれ。おいクルミ。Anjir malah ngilang, Cok, Kurumi, Cok. Tapi ini episode terakhir kok ada opening. Mohon maaf, ini kok ada opening episode terakhir. Gimana ini? 余計な真似をしてくださいましたもんね。私、お言葉ですけれど、むしろ何がいけないのかわかりませんわ。私の決意は、ロークは並大抵のものではありませんわ。 Oh, siap diinterogasi lah. 一時とはいえ、指導さんの前で寝姿を晒してしまうほどに。ならば、それを指導さんに知らせることを誰が咎められましょう。それに指導さんだって幾度となく命を救われたとなれば、私に感謝の念を抱こうというものでしょう。一体何の不都合がありますの？誤解されてしまうではありませんの。はい。まるで私が指導さんにほだされてでもいるみたいではありませんの。確かにその通りですわね。なんだかバカにされている気がするのですけれど。それでこれからどういたしますの？今を切り抜けたとしても時間はあまりありませんわよ。 DEM インダストリーはまたすぐにも襲ってくるはずですわ。私の体力、気力にも限りがありますわ。このままでは。確かにそうですわね。悩んでるように。 Tangannya langsung masuk semua, anjir. Oh, Mio jangan-jangan ini, Cok. あなたを歓迎。冗談は休み休み言ってくだ Jangan-jangan さい ini si Mio. 冷たいね。君には何度も情報提供して。 Aku emang dulu pernah lihat Black Dead a Ballet, Dead a Ballet, Dead a Bullet lah, Dead a Bullet. Itu kan memang ngebahas soal si Kurumi, tapi cuma episode pertama, episode keduanya belum. 助言をしたいというのは本当だったんだけれど。 Semua Kurumi menembak. Anjir. Nah ini wujudnya si Mio nih kayak apa, Cok? 油断をした。それがあなたの本当の姿というわけですの。ああ、まさかこうも鮮やかで仮の姿を剥がされるとは思わなかったよ。 Loh, ini kan pelayannya Kotori, Cok. 村雨先生。 Loh, bukannya dia pelayannya si Kotori ya? ああ、ようやく全てがつながりましたわ。私たち。 Dia kan pelayannya si Kotori, Cok.
Bener gak sih? Wajahnya hampir mirip beneran anjir. あなたには落ちる地獄さえ何をしませんわ Pelayannya kotor Jo, yakin Jo, ya aku tahu sih. Wah, para waifunya berkumpul semua. Anjir. 大丈夫だ安心してね小鳥くるみの居場所は分かるかいや Nah, 今 nah のところ不明が ini cuy, 続けお願い ini cuy. Dia sedang melawan si Kotori, si Kurumi. Yang begitu yang mana, Cok? Aku malah bingung beneran. Aku malah bingung. みんなの力を貸して Ini kan yang sedang melawan Kurumi, pelayannya Kotori. Alah ending. Berarti bisa ditarik kesimpulan season kelima ada season kelima ada, Cok. Wanjir. Ini anime sampai berapa season? Season kelima pasti akan memunculkan roh baru pasti, karena setiap seasonnya itu muncul roh-roh yang baru. Wah, nggak habis pikir lagi aku, Cok. Malah bingung saat itu. Oke lah, karena udah selesai. Terima kasih yang sudah menonton dari episode pertama sampai episode terakhir. Terima kasih yang sudah menggunakan videoku sebagai mesap. Terima kasih yang sudah menonton full. Itu kalau ada, terima kasih. Karena udah selesai, akan aku akhiri. Sampai ketemu di next anime yang lain. Kayaknya abis ini aku akan menonton yang season ketiga. Aku belum menonton season ketiga soalnya, jadi belum tahu.